السلام عليكم. Эпилептическими припадками страдаете? Голарсом. Ходовый. Фатха. Югар саулк ешерсуз. Справкец. Справку бдеризерсу. Ногостал ешк, ногостал. Мачи дигайса. Ай, господи, виновая. Гаи его. خنوسو гаи. Бед бяхкар. Асу фудия. Справка штил ох. И опять наха. Дар буду. Во! Це їх бяч неха. Картотек ецсун. Фуди вала цох. Ой, 70-й год, Москвич. Ирвяч сагуматя юдеги. Це картотеки троллы. Халах васу усху. Ой. Андай хопчи. Маршрутом. Соғын дәуі, мән моқ жуас жоғын. Фыдя қарт салил жер, хадма деш әрмі чәнер. ديك بوخ بشان حدا دديخا عازر تشوختم كردين سوق من عندك Сабыр де. مش تنبعت ما صدقت يا أسفل شيء هتفكر الحبي ياخد واضح عها إز خاط ساليل يا آخر معلوس ديزت إز ياب قرب دعيا لطز بقي عاش كيلوجات صون مخاط أجل تتقنا مش تتصحى سو يحول دي زح مش تهتسو والله استحق روحك أزعي لري أخبيرش دحول احتي خوكسو نو يقرب دعيال شعير نحينش بس كل يوم سأوتشي تسكتاش هجوح مرجميات تيجي مليون جو أوتشي تان بقى خلوشتن وهن جالت صدش بق نو حال دي هنت تعميت دي سندا ديها وهن ددو أبر أزدد حنوب مخلع السؤروكا أتري شحتي شاماك حيل جوات جيستن بقي أصبحت دحون سنددو أبر تمش ترحى. عشان حسن عشان خسان أنا حيت ميت بقول قولي سوق حقيقة. حلو سين يسوس سيت أنا بمنيتي كراس ميت. شباب. شو مدبي؟ شباب. Бог беж вино что? Подедешь? Бог беж. Ого. Сотай ты подешь ждишавы. В школе ахкай, университете ахкай, техникуме ахкай, аспиртуре ахкай. Да, Богом слава, ищем работнику. Амнат! Молодой там, младший. زينا أصحابنا حييات تنفلات. الشيء يدق يد مياري يا خاي واحد برج مباغي أن على الصابر السبوخ مجلس آخر ماذا يا غاية؟ ها نعم أخوة نرش. نعم يا خودي. خود. أشوك. يرن شوان كيرد بين حيخ الكوبر أقوى نيان موت ليتراتورة روسكي يزيك حيخ بوخوشان يرجع ديشا سبي أقوى ياكل واجبي
واش بوي جامدة الدشة كرسو دحو حي أوروكس تعالي برضو بياسو. باقت على الوقت أخوش. Так, важливо дивитися, що там вистрій. А це вийдуть де. Богатырева. يحت وستخن. Гагиева. Гагиева е. Учаев. أو يا. Хагат Гагиева. Ага, доктор. Так, Умаров Волжи. وما أعرف أوزبر إزبا. Ага. Исаева Йолжи. سنيان خان ريع يسر ضايع. وهي صابر ديال حملي ما سنيا حلقة حلوجمية. سو ستارستا يوت كلاسي. ها ستارستا يا. Так. Исаева Вита. شرع طبعا بواج بس بينو الله. Ага Исаева. Так хадвай малву ватер хажма хажадиве. Хад ход двай болчан фого. Так. Цакаев. Цакаев Хаймхой حال قولي أتوما يا زين مول. يلا حاطين يتزبالة مخبات. أها تكاي شنو؟ يلا يا عمر. يا عمر حال أحين خويتا. قولي أتوما يا زين مول. Слушай, учитель, хамина валя, бендуа слушай юмс. Хану язе. Садат сунdat тайба, часы хават мот бет. Хори адат раз. أخا عمر كل حركتها شرعت الله. من قولي أتوما يا زين مول. Слушай, учитель, мы балба бахары, тану меня ханкачи, воху корду сумка шумдуашим, хасдя сун, кайби пята цахма винват, что в школе кого. О, вышел, бунт на корабле. ديريكتور حبيقة. Двойники, бездельники. زوج. Ай, куда ж хочу, вчера в школе дышишь. Или хаимник замуж. Ай, ты штук бахтерш, ладно штук бахтерш. Горе атума язер, малу вял, тапик бахтал хуш. Умаров, хавату, горе атума язер, малу хой вял. Эк уж вас, ты пажды дут, жете, сумха. عمر حي خوي سوق حال سقى خو دات في بس أحيانا لك Yara da tazım. Ya konu kuat. سقونا واحد جاي دحي دي. أول عرض، حيدور في حاجة من الله. Видите меня? قرنصوت بملو أفوتر صحابي نبقى لحنياخ بيرش حيث أي حزم دا استدوا تسردوت شغلري سو والها كنتو تياس يا خلمي كتارس Парусом добавился. Куда же он Урок идти? Ай, урок университет,
تسمع لسام حمد أتلوس حافظك أي غوري أتوما يازر ملو حال يا وقت كلاسي حال خوش том числе заучте. Карим Султан Басович, в школе было двоечник же, троечник же, хорошистый же, пятерочник же, ухорыш, Борис Болсус, глаз не веду. حيلا تشلا متشعر لخاص حلوك غانز ديان حقوش تدوح لازم هتحول روكا تشبو ولي تشبو روكا بيرش حلمتي Следующий. Савр девочек. أول تبعتهم قد من التواق بس. Савена чтязи то, цашевик то атали. Хам долж вари. قام دات رجمار. روح شو دي هم شد. وأنا أرجع призывникиш قدو حاجة дай بوات شو تربح. А медицинский термин житие так это было сделать, когда страш. Я лор керта дик ватшо. Нага гон твого жушо, тебе акч. Лор луш халуш. Там да слух редак. Да, спала. Эпилептическими припадками страдаете? Павел, что, плохо еще? Там поставил дыру. Что пуш, да, стоп. Наркотические средства употребляете? Тоже бы спозаешь бурю кокаш дичо. Это азм. Мот был буцер. Нога, бяца мангл того. Эннериозом страдаете? Недержание хули еще? Мятаж отдешь. Дичо, это азм. Дярвик хам эндершо. Нервные срывы бывают? Да, хорошо. Корза будешь хорош. Маша! Отслушай! Herkes duası turşa. Аху он денеж да дор. Ашо дат мдиваш. Yok dol dezet ha. Дезес!